Muối hơng ꞌmự dá ꞌquá ꞌna ꞌmí ꞌcú. ꞌCú ꞌnị ꞌcú đảy pang, pang đảy ꞌlế ꞌcú ꞌnị ꞌmá pá ꞌlế ꞌmú sính. Pang ꞌnị pang cóng sính ꞌmí ꞌmú khên ꞌmí cảu. Au ăn cảu leo pả thái lắm nhé. Thế để ꞌmí leo pả đấy. Pang ꞌmí ꞌmú tư lung đảy kin bô lung ví, ꞌcốn ꞌcốn cắp pi bô lung công. Bô lung ꞌmá ví ꞌmế phong, bô lung công ꞌmế chao. ꞌCú ꞌnị ꞌmí lơn ꞌmá pang thư, pang ꞌnị ꞌmí lơn lung pang sếc, pang ư tham ꞌmom sếc, pé thom thư, pang thư sếc lăn tham, pang au thôn thư kinh lan bóng. ꞌCú ꞌnị ꞌmá sốp ꞌli, pang ꞌnị ꞌmá thếp thổ, thếp thổ đảy dú hảu lai pi. Khắm ꞌli ꞌnị dú ꞌli lai khô pay ꞌsê bô lao tảo. Phang hao bô lao phên lăm leng bô lao nghinh. ꞌCú ꞌnị chai quan sung quan khắc, khắc pô khắc ꞌme dú bô an, khắc lung khắc lan dú bô ôn. Dú ꞌnị thi tu. ꞌPi ꞌlợn au pay kỉ lai tu ơi? ꞌPi ꞌlợn au pay tham tu. Pay tu 10 tu đảy. 19 tu. Tham tu. Dú ꞌlẹo ꞌnị lả ꞌnghé ong ké ꞌnị, ví dụ khả ꞌmú ꞌnị ꞌmắn kin cón ꞌchớ ꞌmí. Pay thế. Lúc kí thính, thứng lúc khả tu ꞌmú ꞌmá ꞌlẹo au ꞌnghé ꞌlợt khửn ꞌnghé hủ lọc cón hả. ꞌMí đảy au khửn cón, au khửn ꞌmắn cón ꞌnhính đảy. Đảy ꞌnghé tong đảy cón, đảy khả đảy tu ꞌmú. Cứ au ꞌlợt khửn đảy ăn tí đảy ꞌnị. Nhưng mà lúc au thứng chuẩn bị rồi hả. Sẵn đảy. ꞌCú ꞌnị ꞌcú pú ꞌva, pang pú bốc, pú cốc bốc lăn tham, lom cốc ꞌva lăn ên, ên đang đang ên minh hô hung cha, đảy chết pi đên khốp lăn tham nhị đang, đảy thong pi đên khốp. Ba ca ca, sa ma dơng bóng chai pang. Bác quan sâm dơng ba khai cú. Lông năm nhăng trên thả lai tu. Con năm nhăng soi hơng lai tam. Soi thả mư thay kế a hô. Thả mư thay kế a hô mùng cha. Lông cha phá ba kinh thẳng cha thân a tai quan a lao tăng. Ba tảo phúc a cô lô thiên chương. Soi a thả mư bác ca mi pang. Soi hơng a mư nhà quan a mi cú. Cú a nai đa cú đai a pang, pang a nai a pang a đai a lê. Cú nai a ma pa lê mu thinh. Păng nai păng cóng sêng mê mu, khư lung đảy kin bô lơm ví, con con cặp thì bô lơm công. Bô lơm ví mê pong, bô lơm công mê chao, tam ngột văn số pết, mu báo mà păng công, mu lung mà păng nhi, mu báo mà khao chung, mu lung mà khao chô, khao chô Pháp mưa pay, khao chô Thái mưa con ơi. Bác ca sâm dâng bóc chai pang, bác quan sâm dâng ba cái cú, lông nam nhang trên thả lai tu. Con nam nhang soi hương đái tam, soi thả mư thay kế họ sắm cha. Lần cha chú cha nguyên cha, thay kế thiên sinh thiên bao pháp danh sinh phay. Sinh đi si sang cô thang vùng chính trung vân. Con tham vị chô Pháp, bên cao vị chô Thái. Soi tham bác ca mi pang ơi ơi. Soi mư nhà quan mi cô, cô này thao óc thập bơ đây mà. Thao mi sa đây tân nô khao năm du cháo là bố peng. Gần chen du cha lợn bố thín nô pang seng kin đây mư thùng thính văn đây. Pang tư kin đây văn thùng thính. Đa cua mà tu láng dài sao. Đa pang mà tu nhà dài ăn, mừng mừng mư dài ăn câu ăn. Pang này là mà dài sao cháu phúc cô câu lộc thêm câu tài. Chạy peng hổ lai lai, chạy quan thương, chạy kim sưng ngô quỷ, chạy am. Cô này mà pá lê mù sinh pang này pang công sinh mê mù. Thư lông đại kin bô lông bi con con cặp tí bô lông công. Bô lăm bi mê phong, bô lăm công mê cha ơi, ơi, ơi. Bô này mê lăm păng thư. Ba này mê lăm lông păng sek, sam hom sek pe đa hom thư, păng thư seng lăm tham, păng tun thư kinh lăm đo. Cô này cô thơ ba li, păng này păng thiếp số. Thêm ma thô đài đô hảo lai pi, sấp pơ li lai lộc lai la đài du li lai khốp. Pay xe bô lao tảo, phả ngao bô lao phen, lăm leng bô lao nghinh. Cô này chạy khai lạc mường bân chạy đào hoa lan en. Đào hoa bố bên thung. Mường bươn bô pên toi thin, khay au phả lung lông kếc, khay lung au phả pếc lông ngăn sến kỉ nhom bô hăn. Bác ca sâm dơng béo chai a pang, bác quan sâm dơng ba cai cu, sung nam nhưng chín sa nai tu. Con nam nhưng soi hơng lai tam, soi tam ư khay kê a ho bi ư cha. Mi leo chón đi. Bắt khay hao lăng khuai. Hao lăng khuai. Này, một khay với. Soi khả mư khay kê bi cha, khay kê mi ana phu tai hung. Tông thin pek thek tai hung lăn kinh pa kana tắc tao linh hung. Ơi. Dạo lăng ải cô? Hả? Ơi, dạo lăng nong ải. Dạo lăng ải cô? Dạo lăng cô? Nong đang hẹt, đang pay bản. Bố chảng cái lăng dạo mà tôi hả, tiêu chân lý lức lức của hả. Đé, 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 đé. Náo này hả? Náo này, ông mà là phong kỳ pô kín phở đôi căn. Nhắn tin kín lái lẩu đấy à? Thương lái. Rồi dạo rồi đấy. Ơi. Thế lăng ải cô? Ô, này là tôi bật bưa bà. Bật bưa mìnhยังchẳng dạo đâu. Mông lông pin tao lô bật bưa lăng. Mông lông pin tao. Chả mà lê lức lức của mình răng đâu. Khay kê mi an phu tai hung, tông tin pek thek tai hung, lăn kinh pa kana tắc tao linh hung. Khay kê ki đông ki cang vi sinh thông kham dung kham phung, vi sai chung sinh dung sinh pang. Phung tong ba ma chi ba ma sinh a, thế na kong a, linh vi sinh mi, vi tơ đen vi tình phương, kong a tam vi chô pháp lô, pên a cao vi chô thầy. Soi tha mư bác ca mi pang, soi hưng mư nhà quan mi cú, Phủ nảy thảu óc thắp đảy mà, lục liu sa đảy tấn. Khảu năm dú cháu tỉ bố peng, ngăn chên dú chả lơn bố trin. Pang seng kin đảy mư súc sính văn đảy, pặc sư kin đảy văn súc sính, ta cú mà đảy sao, ta pang mà đảy hàn, bơng lưng mư đảy hàn cháu hàn, pang nảy mà đảy sao cháu phúc, cáu lộc thím cáu tai, chai peng hô lai lai, chai quan sưng kim sưng mùa phi, chai a thôn khôn a khổ ba vam. Cu a nảy mà păng hŏng cho sam hom seng pên hom a sư, sư seng lan sam sư kinh lan đong. Bắc ta sâm dơng bióc chai pang. A quan sâm dơng mà cai cú nung nam dơng chín sa lai tu. Con nam nhăng soi hương lai tam soi sa mư say kê lưm cha. Say kê mi ông kê hù lộc la công sek công tai hung. Lăng tay cun dăm ngô tan ngô vin vin trôi cốc mi ô chô mi say. Say pha ba chô say a sen, say mu chô say tao, mà tao phúc cô lô thiên chương. Sen a công ha linh a tao phang, chô công ha linh a tao hông tao kim tao khen, tao sen a tao say, tao a phay, tao a so, tao hon a tao khuay nong a pha phing. Mà pháp quý, pháp bà hồng, pháp trang, pháp bà sinh, pháp bà in. Song a sa ma vi chô pha ma, se ma ki vi chô say. Lung a na ma bắc ca. Soi a ta mư bắc ca mi pang. Soi a hơng mư ja quan mi cu. Cu nai cu đai a pang, pang a đai a lê. Cu khao chung, pang khao chô, khao chô sắp mư pay, khao chô say mư con. Cu dai sao, pang a dai a han, bơng a lưng a mư dai han a chao an, a dai a sao chao phúc, khao lộc khao tai pek khổ đai lai quan sưng kim sưng ngô quỷ, chai khốn khổ bác vam. Bắc ca sâm dơng bóc chai a pang. Pang a quan a sâm dơng ba cai cu. Lung nam a nhăng chín sa lai tu soi hương a lai a tam. Soi a sa mư say kê a hông cha. Lưng cha pôn a cha la cha dê cha lưng cha. Tam a chắp tỉ cô sau, cốc xin a tam a lộc a lô, say kê a sim si tỉ pô vin. Ăn a ma, đa na cai a hô ma cha, hai cha đang a chung a sê tam cha đang chung sê, chon khai chon nên khai a. Soi a hưng, Chon cong chon hên cong soi sa, soi sa mưa bác cả mi pang. Soi hơng mự da quan mia cu, cu đai pang, pang đai lệ, cu trô ba đi pang thê ba trô. Thê ma trô đai a du a ma na lai a pi, trô ba đi đai a du đi lai a khô. Pay se bô a lao a thao, sa ngao bô lao a phen, na na lom a leng a bô lao a nghi ngơi. Cu a nai a mi na na ma păng a sư li lơ na lung păng seng. Păng a hư a tam hom sek pet hom thư, păng thư sek lan a tam, păng thư pinh lan đó. Bác ca sâm a dơng a béo a chai a pang, bác quan sâm dơng bác cai cu lông nam nhâng. Chín a thả nai a tu con a nam a nhang a soi a hơng lai tam. Soi thả mư thái a kê hung a cha. Ha cha khe cha đi cha ô phung cha tu tam bân a bân. Teng bân quan ta thi a tu lom quan tu mong. Cái nick Công Phương này là cái đấy. Bà Kim. Ồ. Nó mới chắc cái nào nè. Khăn ý đã yên tàng là mới chắc à. Soi a tha mưa bác ca mi pang soi hưng nhà quan a mi cu. Cu nai cu đai a pang, pang a đai a lệ. Cu đai sao pang đai han mưng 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 đai han a chao han. Pang nai là mà đai sao chao phung cao lông thim cao tai chai pe hô lai lai. Chai quan a trưng kim trưng ngô quỷ chai khôn khổ bác vam. Bác ca sâm dơng bác chai pang, pang quan a sâm dơng bác cai cu. Lung nam a nhang chín thả lai tu, quan a nam a nhang soi a hưng lai tam, soi tha mư thái kê tu tam tưng quan, soi a mư tô nhà tưng ca. Tưng bân quan tưng phép pô tu lom quan tu mốc, soi tha mư tưng ca mi pang. Soi hưng mư tưng quan mi cu, tưng ca đêm thư thái đa đêm, tưng quan đêm thư kinh giang thô. Soi tha mư tưng ca mi pang tưng quan mi cu, cu đai pang pang đai a lệ, cu trô ba đi pang thếp trô, cu pu va pang cu bong. Bác ca sâm lăng bác chai pang. Bác quan a sâm dơng bác cai cu lung nam nhang chín thả lai tu. Ôi sa mư chang a mê sang. Soi hơng mư tơ tam chang lao sa ma mê. Soi sa mư cô chỉ na nhà. Soi a mư cô sa na tam. Soi sa mư na tam sa kin. Soi a mư hu sin ta man. Lem a mư sim đô cùi tin mư tui đô khen lem a mư sim đô ác. Ca ma cô căm pa lin dao. Khay mau bô căm tao lin sim. Lem a mư sim thi ching ơ tin mư sim thi chau. Keo cơng bao khay tu, keo nong a dung hay tha, bặc kha hay sa leng a sa phang. Bặc quan a khay chak pang cha kin, khay khau tu mây vin a ba hom a hưng. Khay khau tu mây vin a vưng o mang mê na mi song a sư, bê lăng mi thi ngược song phần bê linh tang. Song ang mi pek ma lung a nam a lay ma khau sa ma ba gong. Lay a lung khau lung ba ca, bặc ca thêm số chả ba hao thương, bặc quan a thêm a hưng a thương hao tạp. Lung năm soi a đe sa ma khung. Quan a năm a soi a đe hưng ma khai, piu nây ma thưng khai a ba quan. Khai nây ma thưng a nhà thưng theng bặc ca, bặc ca năng a công a na páo nam. Bặc quan năng a công a tăng páo mon. Lung a nam a páo a minh a thêm a páo a hu. Khay chu ho hung cha en a ninh. Khay chu tun thi mư pha beo a pha binh. Khay chu tun a ninh mư pha ma pha ma. Pha đe a lai a luk a bao a ta ba sai. Pha đe lai a long lai a lên a lai a con a hưng ta ba a no khay chu ti tốc ti pa cưng. Khay mi mơng tông a mơng a pa sư. Pao minh a thêm a pao. Khay chu ho dưng cha nhi ninh. Khay chu thun thi mư pha bóc pha binh. Khay chu thun ninh mư pha ma pha ma. Pha đe lai luk a bao tap sai. Pha đe lai luk a lai a lên a lai a con hưng ta pan. Khay chu ti tốc ti pa cưng. Khay mi mơng tông a mơng pa sư. Lung nam a páo a minh a thêm a páo. Khay a chu hong in a cha en a ninh a khay a chu thun a thi mư pha bóc pha binh. Khay a chu thun a ninh mư pha ma pha ma. Pha đe lai luk a bao tap sai ai ai. Pha đe a lai luk a lai a lên a lai a con a hưng a ta ba an. Khay chu ti tốc a ti pa cưng. Khay a mi a mơng tông a mơng pa sư. Lung a nam a páo a minh a thêm a páo. Mê na ho mi cha sa ma ninh. Sa bố pay, hảo quang mẹ tham cay bố khóa. Bình ón theo bình mả pháo lung, bình bang theo lòng từng pháp kê, bình ón mơ tráng hạ tô tin. Bình bang mơ tráng lao tô phô, bình ón mơ căm ên tương cha. Bình bang mơ căm sung tương ca, bắc ca ti tóc ti pa cưng mưng tóc mưng pa thư. Lung năm pao bình thêm pao, lung ên họ lưm cha. Khi đang đang khi bình sư lục bình ón thiếu bố pay, hảo quang thủ con bình bang cay bố khóa, bình ón theo bình mả pháp lung. Bình bang theo lòng từng pháp kê, bình ón mơ tráng hạ tô tin, bình bang mơ tráng lao tô phô, bình ón mơ căm ên tương cha, bình bang mơ căm sung tương ca, bắc ca ti tóc ti pa cưng. Bang quan mơng tong mơng pa sư, lung năm pao bình thêm pao. Theng chết đang đang chết bình họ nông cha, đảy chết ết pi đến khốp. Ết đang đang ết bình họ hông cha, đảy thi ết pi đến khốp. Hốc đang đang hốc bình họ ha cha, ha ết pi đến khốp. Ết đang đang ết bình đảy nhị ết pi đến khốp. Ết đang đang ết bình họ nông cha, nhị ết pi đến khốp. Nong ết nhị đang họ hông cha, đảy nhing này đảy kẹt pi. 26 pi hả mi? Nhị đang đang nhị bình, 26 pi đến khốp. Hết rồi. Hết thứng à, ya, văn chục nè, hết rồi, chính xác. Hả? Văn chục hết rồi hả? Văn chục cũng hết rồi Bắc Sơn. Văn chục Bắc Sơn hả vơ? Hả? Văn chục hết rồi Bắc Sơn nè, cứ nghe dù văn mịch mới sửa à? Mi nè. Hết lăng ngày văn chục à? Văn chục kháo chủ. Văn ba em pay hết luôn à? Hai, mi cần phát trực tiếp, cần pay anh hăn mẹ. Hăn. Đây ủ lại đó nè. Ya, mi ki ôn, mi ôn mình phát trực tiếp cần pay đây, văn này, mi ki mẹ nưng mình khá là cần du văn mi, mình là chắc anh, chắc thêm du. Ồ. Hết thứng hả ya? Hết thứng hả? Ồ, phọc mà. Ngắm phọc mà. Ngắm páo mình thêm páo họ đi. Văn này hết du hả? Hết du hội hoan. Alo, khảu ki hội hoan kin tốn, alo. Văn chục pay nem kéo xe bò hả? Không, cậu kia để vào giữa giữa được không? Cậu kia để vào giữa giữa luôn được không? Văn chục pay ăn nhăng kéo xe bò lăng. Văn chục dú lưn nè nè. Phép lác này, hôm qua lại bảo là đi. Ở nhà thôi. Mai nghỉ. Mai nghỉ. Điều thuyền mai mà thấy phát trực tiếp thì khác biết. Chục nghỉ nè, pay kéo xe bò được bơ. Đấy, đấy. Au lục sư pay mi, au lục sư pay nem mi. Au pay nem tôi soi kéo ê. Ồ, và con này au lục sư pay nem mi. Pay. Hết lăng, hết lệ lăng, hết pang lăng. Pang lăng giải hạn, pang học trò. Cải 6 khoảng 6 khuay. Ừ. Hết lai cân lăng? 35 cân. Hả? Lai mi chắc ư. Hả? Chư vé tật lắm. Chắc chắc. Ồ, pi sao ki ta ngau đe. Hả? Nói xấu gì vậy? Mi cà xấu. Hết khăm mà nè. Páo minh a thêm páo a la na béo cái đa đa ngõ hung cha che đa pi đê na khốp la na tham nhị đang a thong khốp đê na pi. Chưng ai na chủ chín pai kong a cơng a quan a chín a piu a piu nai a tí kháo a san a thổ tì pai nai a tí quá tam thố kong. Khê ba tí tí ngã ba tong a ching a pon a kong a thổ tì chưng a minh thổ kong chưng chín. Pai nhắc lễ ố. Nung a nam khao ngô tay chào quan a cha đam a nang thế na chào chào. Ong a kê hù lộc a tài hùng, pon a tán cáo a than. Mô linh a pháp a thinh a hoàng di hoa, song a tham a vi châu pháp, tham a thi vi châu thầy. Buôn nị năng a song a bóc đón pang. Ôi, đảy lai à. Ván một, ván một, tu lưn kin dú mi phúc mi lì lai vư. Au đảy phúc đức lai vư. Mi a đa lưn nảy. Hôn a thêm a năng a song a ơng song ba đon a cu, đon a cu a đảy pang pang a đảy a lệ. Đon a tu mu bao ta mu đồng mu bao đảy a pang a mu a lông a đảy a lệ. Đon a tu na kai a cu bơm a pang kai kin bơm cu. Tam a đảy chi ma đảy lệ lệ bên chi ma đảy a pang ni tha. Tu nao nai a ta pay ai a nao nai a ta tân a ta ma đeo ti mi lệ chao thưng. Si đeo ti mi pang chao a hư. Bán này chang ma mói thổi hả teo dinh. Đấy, 23 pi đấy. Này à, thế này ngắm này 23 pi. Khân Minh Gia. Pỉ Say á. Ừ. Ón nhét nhét. Hai lô. Chưng chu xin pay cốc cơng pay na xin piu piu nai mơ chắng hả chắng lau. Khay nai mơ chắng lau chắng mă chắng hưng chăm pặc mă chắng hả chắng pháp lung. Chắng pay mă lưng xin. Chắng pay lung pay binh lơn tay. Chắng pay mă tưng pan. Chắng pay la na tưng ca chưng na du chắng hả chắng lau chắng lau chắng mă. Phần phần chắng đảy mă lê bên. Phần phần chắng đảy lung đảy binh lê đa. Phần phần bố mê khảu khay hung. Phần phần bố mê chúc khảu chợ. Hung khảu hung ký tông. Chắng yính song khắp khảu mă. Chư chung chúc ký hê đảy khảu ốc khuôn bốc khuôn binh. Đảy khảu ốc khuôn kim khuôn ngân khuôn mă. Khảu khảu binh chúc khuôn mă. Lưng ơi khảu khuôn mă pháp lung. Chúc khuôn lung khảu binh chắng lau pháp kê. Khuôn bay trong tham phan tưng hát cô khảu bay chết pét pác phan tưng keo. Lưng ơi khảu khuôn mă chắng hả lê bên chúc khuôn lung khảu binh chắng lau lê đa. Phần phần chắng hả ton binh. Phần phần mơ chắng lau ton đan ton bay đan lưng xin. Ton pay lung pay binh lơn tay. Ton pay mă tưng pan bay lan tưng ca. Phần phần ton đảy mă lê bên ton đảy lung đảy binh lê đa. Phần phần mơ chắng hả hâu tham. Phần phần mơ chắng lau mê ô kì mê lục mê en ốc không. Kì mê lục mê tham con ốc khai.